Ma töötan disainerina, ma olen töötanud disainerina põhiliselt kuskil professionaalselt 15 aastat ja selline kõige levinum küsimus, mis minu käest küsitakse, on alati nagu see, et ma lähen kuhugi, selline esimene asi, mis minu käest küsitakse, ükskõik mis seltskonnas, millest nagu saab kinni võtta, on see, et mis ametid sa pead, mis tööd sa teed. Ja kui ma ütlen disainer, siis inimestel lähevad nagu silmad särama, et ohoo, disainer nagu, et moe disainer, ei, et noh, disainid autosid, ei, aga mida sa disainid siis? Ja noh, kui ma ütlen nagu näiteks veebi, siis noh, need samad säravad silmad lähevad tuhmiks tagasi ja noh, inimesed lähevad kuhugi oma maailma ja noh, ei oska kuidagi sellega suhestuda. Ja tükka aega ma mõtlesin, et äkki viga minus, aga tegelikult mida kauem seda tööd teha, seda selgem on see, et see viga on nagu selles, et kui ma küsin, mis on disain, siis ma saan 20 inimeselt 20 erinevat vastust. Kui ma küsin seda sama küsimust disainerite käest, ma saan 20 disaineri käest 20 erinevat vastust. Ja see on ka nagu üks põhjus, et miks see töö, mida ma teen, miks see amet, mida ma pean ja need teenused, mida meie pakume, vajavad alati nagu lahti seletamist, vajavad alati natukene nagu rääkimist, et oleks aru saada, et kus see väärtus nagu sees on. Sest et noh, iga mõistet on võimalik defineerida noh, kahte pidi, ühte pidi positiivselt, teist pidi negatiivselt, positiivselt seletas, mis on disain. Mõnikord on aitab ka nagu see, kui me lihtsalt räägime sellest, mis on nagu halb disain. Ja üllataval kombel väga paljud inimesed väga kiiresti aru, et mis on halb disain. Et mõned näited siit samast Eestist, siin samas majas oli selline ettevõte, kelle viimased riismed on endiselt siin, aga nad on koninud natuke suuremasse maja samal tänaval. Nad parandasid selle lõpuks ära, nagu, sest et ma olen seda sama slaidi mõnel esitusel juba kasutanud ja see jõudis lõpuks kiiresti ka nendeni. Aga noh, siin ei ole vaja nagu selle mõttes õppida disainina, olla praktiseeriv disainer, käia koolis õppida, kuidas see asi käib. Me saame kõik suhteliselt kiiresti aru, et ilus font, ilused värvid, väga hästi valitud väikesed detaili nagu lahendused, aga noh, sisuliselt on see nagu halb disain. Ja noh, kuigi minu töö hästi palju keerleb just nagu seal digitaalse poole ümber, siis tegelikult ma ei tõmbaks mingisugust erisust nende vahel. Et täpselt samasugused halva disaini näiteid on siin samas Tallinnas veel. Et noh, kuskil on nagu mingisugune selline ühendus, mis ei läinud kokku ja noh, kõik kohad on sellist asja nagu täis. Et me näeme tegelikult väga lihtsasti halva disaini. Kõik need kleepsud on ja kõik see eelmine siilt ka on pandud pärast millegi valmimist üles. Et kui tahate nagu eelnäiteid, võite minna kõige uuemasse kaubanduskeskuses ja selle kinna, kus te näete, et WC-s on põhjalik manuaal kleebitud seintale, kuidas kasutada seda ultramoodsat masinat, mis suudab samal ajal su kätt pesta ja kuivatada. Et, ja noh, see on ka nagu fantastiline näide, eks ju sellest, kuidas me tegelikult väga kiiresti saame aru, et okei, et see, siin on asjad nagu halvasti disainitud. Aga noh, sellest ei ole väga palju kasu, et kui me ainult oskame disaini kuidagi mõista niimoodi, et mis on nagu selline halb disain või kuidas asjad on halvasti sellepärast, et väga palju kasulikum oleks aru saada, et mis see nagu hea disain on. See on üks alustav Eesti ettevõte, kes just võitis selle mobiili appi eest disaini auhindade peaauhinna, just kasutaja liideste ja kasutajate rakenduste kasutusmugavuse juures. Noh, kas see nüüd on hea disain, eks? Nüüd on natuke, seda on nagu raske mõelda, et noh, otseselt midagi nagu silma ei kriibi. Noh, ma juba ütlesin teile, et žürii on otsustanud, et see on lõppenud aasta Eesti kõige parem kasutaja liides. Aga kuidas me saame aru, nagu, et kas see nüüd on nagu hea disain või kas mõni teine asi on hea disain? Kas asi, millega teie oma töös kokku puutute, et kas see on nagu hästi disainitud? Ja disain ei ole, eks ju, noh, ringiga tagasi ei ole ainult, eks ju, selline graafiline pool, et siin meiega liitub pärastpoolega, eks Janno Siimer, kes räägib just nagu riigi disainimisest ja sellest, et kuidas nagu teenuseid disainida. Ja noh, samamoodi me jõuame kohe selle, mis see nagu hea disain on, aga täpselt, et noh, nagu, ta ei ole ainult graafika, ta ei ole ainult nagu selline visuaalne pilt, disain on ka väga palju tekst. Natuke nagu kaevasin erinevates nagu materjalides, minu jaoks ei ole väga suurust erisust nagu avaliku erasektori vahel. Need on väga sarnased oma inimeste, oma motivatsioonide, oma oskuste poolest, oma väljakutsete poolest. Ja noh, minu lemmik näide nagu sellisest tekstidisainist või kuidas sõnumid on disainitud ja kui vähe on kasu ilusast nagu graafilisest disainist, kui see tekst kaasa ei tule, on kõik, mis puudutab meie ID-kaarte, meie sellist elektroonilist hääletamist ja nii edasi. See on teema, mida on väga-väga keeruline selgeks teha nagu niimoodi ühe lihtsa lausega ja ma pean nagu tegema väga suur komplimendi, et see on läinud aastatega oluliselt paremaks, kui täna käia ID.ee lehel ringi ja lugeda,
erinevaid näiteid , erinevaid nagu lauseid selle kohta , et millega on tegu , kuidas see teenus töötab , siis on tehtud nagu väga suur hüpe edasi . aga seal on ka kohti , kus esmapilgul kõik tundub nagu hästi , aga teisel lugemisel või kolmandal lugemisel sa ei ole oluliselt targem . Näiteks noh , me kõik teame , et vahepeal on vaja sertifikaate uuendada , sertifikaadid on aegunud , mine tõmba endale uued sertifikaadid ja mis asjad on sertifikaadid ja noh , tegelikult sellel leheküljel on väga hea lause olemas selle mõttes , et kui sul noh , te võite enda jaoks , ma usun , et pärast nende slaidid ka kuskil mujalt kättesaadavad , eks ju , aga sedasama lauset te võite lugeda ja lugeda ja lugeda ja te olete kõik täiskasvanud inimesed , teil on kõigil nagu ma arvan , päris hea haridus olemas ja siin ei ole mitte midagi arusaamatut , eks ju , kõik need sõnad ja kõik need kombinatsioonid , mis need sõnad kokku annavad , sellest on võimalik aru saada , aga millest ei ole võimalik aru saada , on see , mis see sertifikaat siis on . Ja noh , loomulikult ma olen välja võtnud kogu lehest ainult ühe väikese lause , et jällegi , et see on noh , iga esitlus on alati natuke groteskne , et nagu selles mõttes , et see ei ole mõeldud nagu otsese kriitikana , aga rohkem nagu näitlikustada seda , kuidas jällegi , et ma olen valinud siia väga ilusa fondi , sellise toreda värvikombinatsiooni ja nii edasi , aga noh , et sellest ei ole mitte mingisugust kasu , kui ma nüüd loen seda ja ma ikka ei saa aru , mis asi see sertifikaat on . et lause iseenesest väga kena , tundub , et ma saan aru , mis on sertifikaat , aga kui keegi peaks mult nüüd jälle küsima , mis asi on sertifikaat , see on keeruline . aga on ka väga palju häid näiteid , et seda nüüd ei tasu lugeda , see tekst on liiga väike , aga näiteks väga positiivne üllatus on olnud nagu see , kui kuhu on liikunud uus nii-öelda Eesti.ee ja kõik need tekstid seal , mis näiteks seletavad väga lihtsas ja selges nagu eesti keeles sellest , kuidas mingisugused protsessid Eesti riigis käivad . Ja jällegi see , et kuidas see nüüd nagu selline graafiline visuaalne disain on , et ma tean , et siin on erinevad digidisainerid ja agentuurid on väga palju omavahel vaielnud ja rääkinud , et noh , et mis siin kõik nagu halvasti on , et kuidas menüü võiks olla teistmoodi ehitatud või kuidas see font võib-olla ei ole kõige paremini valitud või kuidas need värvid nagu võib-olla ei ole kõige paremini harmoonias , aga küsimus on nagu selles , et lõpuks nagu see tekst , mis siin sees on suhteliselt selge , suhteliselt ülevaatlik ja suhteliselt lihtsasti arusaadav . Ja selliseid näiteid on veel , et väga hea näide näiteks on ka noh , eks veebilehtedes on näiteks Politsei- ja Piirivalveameti veeb , mis on nüüd siin viimase aasta või paari jooksul uuenenud ja ka , kus on hästi palju selliseid väga lihtsaks kirjutatud selgeid asju . jällegi , et noh , me võime siin lõputult vaielda , et kas kollane ja sinine värv on nagu hea kombinatsioon ja millised peaksid olema fotod ja ikoonid , aga lõpuks nagu see disain keerab väga palju ka nagu selliste asjade üle , mille me oleme traditsiooniliselt ei mõtle . Ja mis siis disain on , et noh , üks selline nagu levinum definitsioon ja nagu ma ütlen , neid definitsioone on palju ja neid on arvamusi on erinevaid , on see , et see aitab probleeme lahendada . ehk siis mis iganes kuskil mingisugune probleem on , siis läbi disaini saab sellele probleemile nagu lahenduse leida , ehk siis nagu disainida sellele lahendus . Ja hea disain on selles mõttes tihti nähtamatu , et hea disain on selline , et meil ei ole vaja ukse peale panna silti , et see nupp , ära vajuta selle nupu peale , me ei pea üldse panema silti , et milline nupp üldse ust avab , sest see on ainuke loogiline variant ongi , et just see uks avaneb just selle nupuga ja see teebki nagu disaini selles mõttes natuke nagu keeruliseks , et me oskame öelda , mis on halb disain , aga head disaini me selles mõttes ei pane tähelegi , et me ei pea mõtlema selle peale , kas ust avada , sellepärast et aastakümnete , aastasadade jooksul me oleme suhteliselt leidnud nagu selle kõige parema lahenduse , kuidas ust avada . Kust tuleb väljend , et jalgratast pole mõtet uuesti leiutada , tulebki täpselt sealt , et me oleme leidnud mingisuguse hea disainilahenduse , mida saab võib-olla natukene nagu muuta , aga lõpuks nagu see printsiip on nagu meil üsna selge . aga miks asjad nii on , et miks meil on nagu endiselt halba disaini , et kus need nagu väljakutsed on ? Üks USA väga hea disainer Frank Chimera on öelnud toreda lause , et noh , et inimesed ignoreerivad disaini , mis ignoreerivad inimest . ehk siis mida see tähendab , on see , et kui palju meil on tegelikult selliseid kohti , selliseid nagu näiteid , kus disain on läbi mõtlemata , kus disaini peale ei ole mõeldud ja kus disain ignoreerib inimest . Hea viis sellest nagu mõelda on võtta näiteks ükskõik milline teine asi , näiteks maja ehitamine . Kuidas me ehitame maja ja maja ehitada on tegelikult võimalik väga erinevatel viisidel , eks ju , et kui te olete kunagi pidanud ehitama maja vastavalt mõnele riigihankele , siis te teate , eks ju , et seal on terve hulk nõudmisi , mida see maja peab täitma ja need nõudmised on tavaliselt kuidagi mõõdetavad , sellepärast et pole mitte midagi paremat kui mõõdetav riigihange , et sellepärast , et sinna saab punktid panna , sinna sealt saab selgeks , eks ju , kes saab rohkem punkte , on võitnud . Ja see on üks viis maja ehitada , et me teame , et majas peab olema köök , me teame , et majal peab olema seinad ,
võib-olla me teame ka , kui paksud need seinad peavad olema , me teame , majal peab olema katus ja niimoodi nagu selles listis käies me anname inimestele näiteks sellise ruumi täiel inimesel kõik kirjutatud paberi peale , milline see maja peab olema , kõik kirjutavad oma soovi sinna ja niimoodi me saame kokku nagu ühe suure nagu hunniku asju , mille , mis see maja peab tegema . ja väga tihti nagu keegi ei küsi või keegi ei oska sõnastada , keegi ei oska paberile panna nagu neid küsimusi , et või neid nõudmisi , et see maja , selles majas peab olema hea elada . selles majas peab olema mugav liikuda . selles majas peab stressitase langema . selliseid küsimusi tegelikult enamasti ei küsita , küsimus ei ole ainult majas , küsimus on ükskõik millises teenuses , küsimus on ükskõik millises lahenduses . ma olen siin väga palju kokku puutunud viimasel ajal nii erasektori kui avalik sektorite selliste suuremate asutuste , suuremate ettevõtetega ja osakondadega , kus on tegelikult olnud täpselt seesama koht , et väikeste gruppide ja selliste tohutu ideekorjetega on lõpuks kokku pandud selline väga suur nimekiri asjades , mida üks maja peab tegema ja kuskil ei ole siis nagu lõpuks nagu läbi mõeldud seda , et mis see nagu see lõpp peab sealt nagu tulema , mis on nagu see suur eesmärk on , et meil on täpselt , majal on aknad , majal on torud , majal on elektrijuhtmed , aga et kuidas need asjad peaksid kõik kokku käima , see ei ole tavaliselt selge . Aga noh , sellest kriitikast on nagu vähe kasu , kui meil ei ole nagu teada , kuidas neid asju saaks nagu paremaks teha . Raske tõde on see , et vastutus on alati lõpuks nagu tellijal . Ma toon näite . Üks põhjus , miks ma siin olen , on see , et ma olen paar korda elus võtnud kätte ja kirjutanud , kui midagi eriti just nagu Eesti riigi ja Eesti riigi disaini nagu hankimisel on minu silma jaoks natuke okkaline . Ja üks selline näide oli nüüd kuskil 5 aastat tagasi oli Riigikogu uus veebileht , mis ei töötanud mobiilide peal , mis ei töötanud vaegnägijate jaoks ja seal oli veel terve ridu asju , mis nagu tundusid , et ühel nagu Eesti esindusliku nagu asutuse jaoks on nagu lati alt läbi jooksmine . Vahet pole , mis summa peale sul kulutatakse , sest noh , alati maksumaksja jaoks iga summa , mis on suurem kui 20 senti , on liiga palju . Küsimus on pigem nagu selles , mis seal nagu lõpptulemus on . Ja mis oli nagu selline esimene reaktsioon , oli see , et Riigikogu siis tegelikult võttis välja 92-leheküljelise PDF-i , kus oli kirjas , et kõik on õige , kus oli kirjas , et meil on analüüs ja analüüsi järgi on kõik tehtud ja noh , selles mõttes , et ma saan täiesti nagu aru , et nagu see kõik tuli ootamatult , sellest tavaliselt sellist asja ei juhtu , et keegi kirjutab sinu töö kohta niimoodi sellist nagu lugu ja sa pead nüüd seda kuidagi nagu põhjendama . aga noh , kohe võeti nagu nii-öelda nagu heideti bussi alla kohe nagu siis see , kes iganes selle analüüsi kirjutas , see agentuur öelda , et näete , et siin on kõik kirjas , et noh , me ei ole milleski nagu süüdi ja me ei tea nagu , eks ju , et kuidas tehtud ja absoluutselt ma näen hästi palju inimesi , kes ei tea , kuidas disain töötab ja noh , te ei peagi teadma , kuidas disain töötab , see ongi nagu tellija ei pea teadma , kuidas asjad käivad , sellepärast et muidu miks te tellite seda väljaspoolt , te võiksite kõik asjad ise ära teha . Aga noh , lõpuks on küsimus selles , et ma ei tea , kui paljud inimesed teavad Jakob Rosinat , eks ju , kes kirjutas selle peale , et kui oli selge , et näiteks vaegnägijad ei saa kasutada või pimedad ei saa kasutada ekraanilugejat , siis noh , Riigikogu nagu esindaja ütles , et no jaa , aga et noh , et saab nagu scrollides saab nagu seda fonti suuremaks teha . Ja noh , Jakob Rosin , kes on pime , noh , kirjutas tegelikult väga hästi , et noh , et sellest ei ole väga palju kasu , sellest ta võib lõputult scrollida seda fonti suuremaks , et ta on endiselt pime ja ta ei saa seda veebi kasutada . Ja noh , et see on näide nagu sellest , kuidas tehakse nagu veebileht , tehakse üks nagu niisugune leht ja nüüd näiteks see Riigikogu veeb , mis praegu üleval on , seal on need probleemid nagu lahendatud jällegi , et asjad lähevad alati nagu paremaks . aga kui nüüd küsimus ongi nagu selles , et teie ei ole disainerid , te ei tea kõiki neid väikseid peenmehaanilisi asju , et kuidas disaini paremaks teha , siis kuidas üldse aru saada , et mis on nagu hea disain või kuidas saate teie mõelda , et siis see lahendus ongi tegelikult noh , nimetatakse erinevat moodi , üks võimalus on nimetada seda selliseks empaatiliseks disainiks , ehk siis te mõtletegi täpselt Jakobi peale , mõtlete nagu selliste inimeste peale . üks mu lemmiknäide on vist Austraaliast , kus see on näide , mida ma olen toonud 8 konverentsil ja see reaktsioon on enam-vähem samasugune . Tuli haiglale , tehti ettepanek , et teeme ühe äpi , kus siis saavad
kõik , kes tulevad meie juurde haiglasse ja me saame teada , et nad on , eks ju , ootavad last , siis me ütleme neile , tõmmake see äpp endale ja see äpp vastab küsimustele ja noh , eriti esmakordsetel vanematel on noh , miljoneid küsimusi . Mõeldud tehtud , tehti see äpp valmis , pandi nagu ülesse ja selline oli selle noh , natuke stiliseeritud see äpi avaleht , siis tegid selle äpi lahti ja noh , ütleme eestikeelse tõlkena , eks ju , see äpp ütles , et vau , super , palju õnne , sa saad lapse , let's go nagu , et nüüd on äge . ja ma olen seda näidet näidanud nagu hästi palju , reaktsioon on enam-vähem samasugune igal pool . Kõik mehed istuvad saalis mingisugune nagu , et noh , okei okay. . ja kõigil naistel on see mingi noh, ja kõik alati see reaktsioon on sama ja noh , ei pea ütlema , et need , kes selle nagu lõid , olid see , kes selle äpi ehitasid , olid mehed , eks ju , tellijad olid sealt haiglast mehed ja noh , kui mõelda nagu siis noh , tundub nagu loogiline asi , sa võtad , eks ole , rase , sa võtad äpi lahti , noh super , kõik on hästi . ja siis pidid nagu tulema inimesed ütlema , et tead mis nagu , et sellest teada saamine , et sa oled rase , et see ei ole alati oodatud . isegi kui see on oodatud , see pole alati nagu positiivne üllatus . Ehk siis nagu see kuskil jäi natuke nagu see empaatia nagu puudu , et siin ei pea üldse nagu mõtlema nüüd nagu selle peale , et mis fondiga , ükski fond ei päästa seda sõnumit . aga absoluutselt iga inimene siin saalis , kes nagu puutub kokku nagu nende lõppkasutajatega , teavad , mis on nagu nende mured , oskab kohe nagu öelda , et mis siin nagu valesti on . ja noh , valesti on ka juba nagu see ainuüksi , kuidas see projekt sai üles ehitatud niimoodi , et noh , et rasedusest rääkivast äpis nagu meeskonnas noh , ongi sõna otseses mõttes tegu meeskonnaga , et mitte ühtegi nagu naist ei ole nagu kaasatud sellesse protsessi ja see on kahjuks väga levinud igal pool mujalgi . ja noh , lõpuks loomulikult see äpp ehitati ümber natuke neutraalsemaks ja nii edasi ja sellised nagu väljakutsed on . ja need väljakutsed on tegelikult selles disaini hankimises ja ka hea disaini nõudmises . ja mis mu kogemus on selgelt nagu see , et see hea disaini hankimine peab tulema kõige kõrgemalt otsustuslevelilt . Pole mitte mingisugust kasu , kui ma just nõustan praegu ühte avaliku sektori asutust , kus iga halva otsuse kohta , millele ma nagu olen auditi käigus nagu tähelepanu juhtunud , öeldakse mulle , et jaa , see on see osakonna juhataja sealt teisest majast ja noh , ma ei viitsi temaga küll vaielda . ja nagu küsimus on nagu selles , et tegu on ühe rakendusega , mis puudutab sadu tuhandeid eestlasi , eks ju , ja me teeme nagu seda lihtsalt sellepärast , et me ei jaksa võidelda osakonna juhataja või direktoriga teiselt korruselt või midagi sellist , siis noh , siis me ei saagi rääkida heast disainist ja ma ei süüdista ka neid inimesi , kellel ei olegi nagu mingisugust mehaanikat , mingisugust võimalust võidelda nagu endast kõrgemate jõududega , kes ei näe selles väärtust , kes arvavad , et selle peaks lihtsalt kuidagi ära tegema . Kõik projektid , mis nagu õnnestuvad , on noh , võib-olla Janna ka , kes nüüd just tuli , oskab nagu täpsemalt rääkida , aga head nagu projektid õnnestuvad siis , kui sellest nagu vajadusest ja sellest disaini vajalikkusest saadakse kohe algusest peale ülevalt alla aru , mitte et seda ei pea igal koosolekul iga kord järjest rohkem ja uuesti nagu müüma . et need on üksikud näited , mis ma olen siin niimoodi nagu välja noppinud siit ja sealt , need on lihtsalt sellised illustratsioonid , et tegelikult see pilt on palju paremaks läinud , aga nende nagu näidete peale mõeldes on teil ka nagu väga palju lihtsam mõelda nagu selle peale , et kuidas disaini tellida , kuidas aru saada , kas see disain on hea või halb ja kuidas mõelda ja teistele ka nagu selgeks teha , et mille järgi disaini mõõta , et see ei ole ainult nagu värvid ja fondid . ja panna need otsustajad ka disaini peale mõtlema ja sellest aru saama . kõik , 20 minutit . see on kommentaar sellest ajast , kui ma Riigikogu veebi kritiseerisin , nii et te teate kõik , et siis . super , aitäh sulle .